Shalom shalom. Tugiye mu buzima busanzwe, ukwizera kurahindura ibintu byinshi. Ukwizera kurashobora kuguhindurira ubuzima. Abantu bahora bakubona umenga uragayitse, bakagusanga ufise icyubahiro kidasanzwe, bivanye no kwizera wagize canke washize mu ngiro. Abantu barashobora kukubona ko ibintu byinshi, washaka bakakuvuga ko ibintu byinshi, ariko batazi neza ikiri muri wewe. Rero iyo bigiye ku mugaragaro, niho benshi baca batangura kubona ati bwabo ndi vya bintu birashoboka. Birashoboka nyene, kuko wizera niyo bogushira mu bugaragwa ubandanya umera. Wizera niyo bogushira ahantu nyene sinzi ukuntu no bisigura, nta na kimwe gihagarara ku bijanye n'ubuzima bwawe. Ubu buzima bubandanya bugenda kandi bubandanya butera imbere, kuko nituruha tubandanya tugenda, tubandanya dutera imbere mu buryo bw'imwemu ndetse no mu buryo bw'umubiri. Rero kwizera ni ikintu kidasanzwe cyane. Iyo mbere wizeye neza, abantu bakubwiye yuko bidashoboka. Umuririmbyi umwe niwe yavuze ngo amaguru yakubwiye ko bidakunda niyo azogaruka yiruka aza kukubwira ko yasanze bishoboka. Kandi umunwa wakubwiye ko bidakunda niwo uzogaruka ukakubwira ko bikunda, kuko mu kwizera nta na kimwe kidashoboka. Nico gituma ndaguhamagarira guhagarika kumviriza ibyo abantu bakubwira, ahubwo umviriza icyo ijambo ry'Imana ryavuze ku buzima bwawe, hama ukibemo, ugishire ku gikorwa, hama kigukorere. Kuko ukabandanya wumviriza ibyo abantu bavuze canke bakuvuga, nta cyiza uzosangamo. Bazokubwira yuko wagowe, bazokubwira yuko ukenye, bazokubwira yuko atacyo ufise. Ibyo onye reka kuvyumviriza, ahubwo umviriza icyo mwema kubwira, umviriza icyo ijambo ry'Imana ryavuze kuri wewe. Kuko turazi neza yuko ubuzima bwacu bwose butekeye mu ijambo ry'Imana. Hama turaheza tukizera iryo jambo ry'Imana. Tumaze kwizera iryo jambo ry'Imana, riraheza rikadukorera. Kandi Imana dusengera akomeye, irahambaye, ishobora guhindura ivyo abantu bakuvuzeko, ikabihindura ikabizana bikaba byiza kuri wewe. Bobo bagasigara batangazwa n'ivyabaye. Bari bazi ko bakubwiye yuko utazopasa, utazorengana, atani ivyo woshobora, ariko bikabandanya bigenda neza. Muri ico gihe rero benshi iyo babonye ivyo baraza kuri Yesu, baremera Yesu. Naho boshaka bakigumya mugabo baraza kuri Yesu, baremera ko Yesu ari umwami. Natwe ivyo tubikora ku bwa Kristo, kuko dukeneye yuko abantu benshi baza kuri Yesu bakizera Kristo kugira ngo bashobore kubaho ubuzima bwo kwizera. Ubwo nibwo buzima dukwiye kubamwo. Murakoze cyane, mwarahezagiwe.